Pinine litum ke la JCCPA pensil bangso press ke kangni so press ke kepala pen ke jasmet ke Karbianglong Autonomous Council non amata financial position of taxi nilitum kamatha alam nilitum kachini pi pra alam la pen ke la bangso alam se nilitum Karbianglong rat apan kapachini ate rat ta chini nang kokji Karbianglong ilitum Autonomous Council emethang council Uchihok pemie mala dake arai pinak pulote lake chok chideji. Ta non nilitum kachini dun long ateng bangke Karbianglong Autonomous Council non ana bangke financial position na bang meme pu nilitum ki pudam nilitum kachini damadim bangke council employee atum mata chekloyon thomlo pusibula tum dormaha ke long le chekloyon tina dormaha long le. Labangso api bangke gopilama contractual teacher atum college school along kepek la so contractual teacher atum venture school a teacher atum venture college a teacher atum sitame ningkan isilo salary gelong li pusip la sila ningkan isia salary ki piune chekloyon thoma salary ki piune pulotang te kopilna Karbianglong Autonomous Council non amat ka financial la so o ka prana bangke memedet atenglo lake so help bangke memelo Lasi nilitum ke theklonga bangke lasona position nangkele roke kopilama Karbianglong Autonomous Council long financial mismanagement hedung dolo financial indiscipline ke dobom lo arni dingklui pen lapen ke Karbianglong apan isi district fund do 6 schedule atengke paragraph 7(1) atengke hala so paragraph 7(1) ateng keseng labangso Karbianglong a district fund ka manager fund a rules ke frame tang tado se hala so a rules ateng claim leader lo pusi nilitung me chini la so a rules ateng yong si claim pe me dam pe me pulo tang te lasona position anang lele de ji pusi nilitung mata la se non lasona hu bangke nilitum Karbianglong Autonomous Council kachari kachepaim putum ban kachuning ri gang tung bangke kachuning ri ke lain lo la hai akenang sotse adima bangke khorcha chedet nangpo lapen ke financial discipline bang pedowek nangpo financial mismanagement bangke kopilama khang wek nangpo lapen hala so district fund ka manage je fund kopia rule maido hala bangso rules a tengsi claim nangpo kali pulo tangte kopilama ilitum Autonomous Council arnisi ke inghap chegi amethang amatsi Lasi non unnecessary pulo kenang sotse pudam ne litum theglong ateng bangke gopilo ke damtang aningkan November chiklo Karbianglong de ka talon halata talon nang nei pofan kali talon nang sita lapuan arong aji ka chipi ghonta throxi nar ke ning arong achipi je fansi gopilo da kuti atangka kebar lapu ke litum fan seller litum bangke lo ke thana tum fan salary pume council asai ke claim tum fan salary primobe pulote lake Kechok chelo pusinili pudam lake nilitum ning fodunde lasila high unnecessary expenditures abangke council authority atum ke kangton ye phan lapen ke khang ye bang phan ke boring lan par sita me non head sita gopiloma bang koranar cap board chairman ke pido lasila so board chairman atum thang asaya we ke claim nang ya kam thang dawi pusinili theklong hini nilitum theklong la hini a board pen an par ke Isi bangke land settlement advisory board lake haku pen tado la pen ke constitution hla so 1886 la so revenue regulation eka teng te lata kenang so du pusipu la sila bangke do nang po non pen kali lake haku pen tado la si do nei la pen ke pila language puke dakya department avela si Karbi language development board bangke lake kenang so la pen kam da claim bom la function da do la sila he tum bangke kopila kenang so non so na kapre ka board tumge thanga function avela tum bangke just political adjustment so party functionary lower rang leader to open politically la so ka accommodate pon panchon lasi sita lata aki jo ere gali la tum man alang li tum hana korja pene gari hum pinang lang driver inun ripinang lang pulote gopilo la doctor wana tangka lo nike damji lasi anke hala wana tangka salary na chipi mo be pulote puthota ko la hai kadu abe tum phan konat pen kopi pen kosona tangka si konat pen lo naiklu ko state government pen ma wangi central government pen ma wangi laso ke wangi atwar do pulote la ta thante Croydon में अधिमान के Croydon जी लान पर सिता में non head 130 teacher ta pi body
appointment pi kima ti tet qualified teacher pi ente alang lituma salary ke kona pen logo bang po jongsi la non ke dotang teacher to manta jongsi pi mo bote jongsi la bang ke state pen pi pulote lata thanga state si doi por talang lituma thanga problem ave data thek sita non bang ke ilitum la venture school along ke doatum venture college along ke thanatum la pen ke school college along sita me venture actual teacher do professor akam eklem tum ta alangli tumla ningkani si salary ke long le pulote elitum cheklo jon joni salary ke long le ninge sung rung pulong de ningkani si long le pulote alang tu bhara hem dui alangli tuma somar dui alangli tum school toy donji somar school of fees pinai hema bhara pinai pulote hema hem futum ke ningkani si ke nai ngong ede ji latum ke alangli tum ke gopila ningkan cheklo jon pen si long nai pulote latum bang na la puson na hut ningkan teklojon krenian da salary long le pulodang te alang litum koson aning angthin koson aning garong koson aning ke thepen si osomar phan loge than po school along dampen ame thanga asai koson loga je claim nampo apen la so teng yong si loge thani ta ning hange dei pulong te aning thang kirung ave dei pulong te gopilo lakhe litum amonon phi auve tuma bang phan ke affect pegi la pen ke lituma society phan affect pegi la si jasemet ke litume karbianglong autonomous council phan si cholang from la si la council la tuma bang unnecessary expenditures bang ke ing tonra konatsi kenang sotma konatsi kenang ve koson se hala pan bang si claim nangji la pen ke la non mat ke gopilma austerity measures bang deng nangji financial mismanagement bang stop nangi lapen ke financial discipline bang one week nai kali pulo tangte ningelem dat lo council labang so arnisi ke default deji lapen ke labang so arnisi ke gopilma bang amethang ting hap chegi busine litum ke ining nilituma kachinia tengke ke theklong lasila so a situation ka avoid je bang pan bang ke councilors or claim serarak na ye claim me ason ansitam telam pardon unjip se ningang lo koson se financial mismanagement ke dokok ma council lo koson se indiscipline ba la so example lo ili paklang tung la bangke non 2022-23 so fast ha batangka ke nang le lo 22-23 fast ha poisa nang le lo jara fast ha poisa nang le lo sitame fast ha balong one ma kam ke vox bill contractor tom bis pen chenglok adoi pen chenglok jitu plan money pusi pulo plan money bang la so bang non la ye matum pen chenglok ba department atum amena non la so poisa chekor chan long le dat lo chekor khorcha long dat polam de bangke latum non bangke ala council pl account no paisa vedat lo lasi for example phc bolote phc 6 crore latum chekor cha nai fasa pan eta la so 6 crore ke nalo ne dam ju chekor cha mu vedat lo lasi la so pl account lu chok lo kunanda lo ne ke khorcha ladak sini tum tek domake mismanagement dolo enga non problem bang ke department to me UCGP dekte UC bang we polote ate nang 6 crore pasanang le 6 crore UCP nai la so UCP dekte bote government ke further ke la so tangga resemone nang lo le non la ai no mane financial mane mismanagement irregularities do indiscipline do po bang la lo la sila so bang ke very memelo la si non la son department atu jitu plan bani la chekor chalong le ningkane ni tomlo poisa dak nang le po kana nai ne dim korcha la so join ne pini count state along itum apreng abang ke dhar itum apreng ke more than 700 pleng lo posi ajak 700 crore atangka pleng lo liabilities dolo posi ni tu marjulong reliable source posi ni tu karjulong lion and lo ni tu po bangke financially indiscipline do la so putak prabjin pen council atum koson na ke deng nai la so ke claim ke da japan stop nai lai irregularities bang la sini tu bangke immediately lai indiscipline bangke bon nai
lase discipline financial discipline long wa noi pusini te bege sola me nelitum ke non sika chini daga chini la tio matsi dak council la senior fau buang ke dak senior fau bang ke kopiloma dak council pen ke check paper passport hala daga methang tio tibul ching ni damlo te hala bang ke fana be bupo payment bang khang check ke tibul la bang ke ko son na pirthel la ke manghu me ala makam lo inudveda monisi tio inudveda monisi senior fau pulote alang senior fau capacity pen kame claim hutsita gopiloma la so account long e paisa do ve alang chini matidi chini pulote alang bangla dak pen ke check ke papers pe nai hala dak ke khang check ya check ke alang opilo papers la ke kopison ko koson kopi gamata sila ke claim lo la si la bang ke chok che council tum sita mela bang che lang pe mia munit tong ga vedet ma mate kopi ma amunit a vedet pute hang nang po Kedo monita do mati di council da methanga fau do lason si senior fau ke state government pe nai bote mani officer doi ala tum han sita me pinang po kalite hang nang po la inuvet moni si dakta ke la inuvet si ke claim pulote lage dak pe ne papers po hada ke khang po la bang ke chok chi la ke council sor sita me council che pahem pu council ka chari tum sita me la sona bang ke claim le det nangi la bang ke ne methanga pha ne methang se arong ke chelang ason mandet lo la illegal lo aron kalilo thang ta kalilo illegal la so afianta e methang apan e methang se arong ka chelang mandet